kasih ni roha dohot dame nasian debata amatta. Dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus namat dongani hita. Amin. Renungan harian di Bagasan Sadariom, Kamis 27 Juni 2022. Dienet mesian buku Yesaya 60 ayat 10. Songonon ma didok disi. Jadi ikon Paulion ni halak sileban muse akka parikmu. Jala akka raja nasida marhaladui ho. Ay di Bagasan rimas hudoho hulit singi nasay laon. Jala di Bagasan taluk ni rohakku nung ngahwasi ho nuaing. Ido sahatna. Gabe sibuan pasu-pasu. Dongan sahapor siyaw. Dang haatusan hita dalan dohot sakap ni debata di Bagasan ngulutta. Jalido didok hata ni debata tu hita songon natar surat di Yesaya 55 ayat 8 sahatu sia. Ay dada pikiraku pikiran munay. Jala dada dalan muna akka dalakku ninna Jahoba. Ay songo tibbo ni akka langit sian tanoon. Songo nido tumibbo akka dalakku sian dalan munay. Jala akka pikiraku sian pikiran munay. Dang hasigatan hita uhumna. Jala suhabogasat do akka dalanna. Rom 10 sada ayat 30. Bagas nai atong hamoraon, hapistaran, dohot parbinotoan ni debata. Nasu hasigata do akka uhumna. Jala nasu habogasa do akka dalanna. Jaladang haabatan hita sakap ni debata di Bagasan ngulutta. Tuhodo nanidok ni puda 10 ayat pitui. Mololomoro hani Jahoba midadalan ni bawa. Padameon na tuibana nang akka musuna. Jala ido na masa tu bangso Israel. Marpangulahi do rohan ni debata tu bangso na bangso Israel. Ay di papungu debata do muse nasida. Jala buanon na mulak muse halak na terbuangi tu Sion. Bahenon ni debata do bangso Israel gabi hamulyaon. Saliling nililing na gabilas roha marsudut-sudut. Dongan sa haporsyaon. Mulak dong muse bangso Israel mengalami masa keemasan. Gabi bangso na makmur. Sejahtera mana sida muse. Ala di bata Jahoba mangalehon pasu-pasuna tu nasida. Mangolu mana sida di Bagasan las ni roha di tano naung dijanjihon ni debata tu nasida. Ala naung di pasu-pasu debata nasida. Nasida pe ikon gabi pasu-pasu tu akka na humaliang. Ido na pinangido ni debata tu bangso Israel. Dongan sa haporsyaon. Songonido hita di Bagasan ngulutta. Molonung nga tajalo pasu-pasu ni debata. Alani i. Gabi sibuan pasu-pasu mahita di tonga-tonga ni ngulutta. Terlumobi mamang di masa ni COVID saunaryon. Naeng matuktong hita mersiurupan. Saling peduli tu akadongata na marsahit. Baik na isolasi mandiri, dohot lan na asing. Amen. Selamat beraktivitas madihita. Tuhat tama nama masu-masu.